Governu liuhusi Konsellu Ministru aprova dekretu-lei ida forma ekipa task force hodi halo monitorizasaun ba presu transporte públiku iha terrenu. Kuarta-feira ne'e, Ministru Transporte i Komunikasaun, Miguel Marques Gonçalves Manetelu, informa, governu forma ona ekipa task force ne'ebé sei monitoring kona-ba presu transporte públiku, liuliu autokarru sira ba munisípiu. Ministériu Administrasaun Estatál no Ministériu Interiór hala'o ona diálogu ho PNTL munisípiu Aileu no munisípiu sira seluk oinsá mak bele implementa dekretu-lei ne'e iha terrenu, liga ho presu kombustivel ne'ebé sa'e maka'as, kauza husi konflitu iha Médiu Oriente. Di'ak, imi akompaña loos lai, iha Konsellu Ministru semana ida ka semana rua liubá ne'e aprova dekretu-lei ida loos lai. Iha ne'ebá temi task force para atu halo fiskalizasaun ba implementasaun dekretu ne'e. Tanba ne'e maka ha'u rona ona informasaun, ha'u iha relatóriu, Viqueque, horisehik sira halo greve. Sira dehan atu halo greve semana ida. Segunda maka kareta sei halai fali. Aileu, horisehik sira halo diálogu ida. Tanba ne'e mak ohin ha'u ko'alia ho Ministru Estatál, ko'alia mós ho Ministru Interiór, tanba sira mós parte ida husi task force ne'ebé atu halo fiskalizasaun ba implementasaun dekretu-lei ne'e, para hahú ona hasai despaxu ba autoridade munisipál sira, ho komandante sira iha munisípiu sira, atu halo reuniaun ho na'in ba transporte públiku sira-ne'e. Para atu kontrolu, la'ós de'it mina nia folin iha merkadu, maibé mós atu haree to'ok posibilidade atu aumenta karik osan uitoan ba transporte públiku ne'e, quer dizer, ya atu sa'e ne'e sa'e hira. Mina nia folin sa'e la to'o 100%, loos lai. Tanba ne'e maka ne'e ha'u-nia hanoin katak karik iha prosesu sira atu halo diálogu ne'e orsida sei autoridade munisipál ho PNTL sira, komandante polísia sira munisípiu, sira sei halo diálogu karik, ida-ne'e mak buka atu hatuur tanba se mina nia folin uluk seidauk krize 1.2, por ezemplu. Se agora nia sa'e ba 1.5, nia sa'e kan la'ós 100%. Loos lai. Entaun presu ne'ebé atu aumenta mós ba karik tarifas ba transporte públiku, labele sa'e 100%. Tenke sa'e tuir persentajen ne'ebé mina nia folin sa'e. Ida-ne'e mak sira sei halo diálogu. Reportajen Natercia Alves, Televizaun Timor Post.